Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін сіздердің қызықтырған сұрақтарыңызға Наргиз екеуміз жауап береміз. Бірінші сұрақ. Наргиза, бүгінгі бағдарлама өте көрікті және сұлу отырсын дейді. Рахмет. Екінші сұраққа жауап беретін болса... Неге бірден ұрсып кетесің дейді? Ұрсып кетпеймін, мен тек эмоция сондай шығып кетеді. Екінші сұраққа жауап беретін болсақ, Наргиз, Ильяс өте қатты жарысасыңдар дейді. Ол енді келіспей кетті кішкене. Ильяс красавчик дейді. Рахмет үлкен. Ильяс, сенің Наргиза деген көңілің бар ма дейді? Наргизаға а жолғанда ол сұраққа жауап берген болатын. Наргизаны шын адам ретінде өте қатты құрметтеп сыйлаймын. Өте жақсы адам. Иә, рахмет. Кілең ұрысқақтар жиналғансыңдар дейді. Рахмет. Неге бетпақтанып отырасыңдар? Бетпақтанып отырмаймыз, бұл пікір талас. Ильяс бренд, Ильяс тренд, Ильяс хит дейді. Рахмет жандар. Мен брендтарым, сіздер. Не дейді мына жерде? Наргиза, сенің бойың және де салмағың қанша дейді? 1.68, салмағым 48. Келесі сұраққа жауап беретін болсақ, бүгінгі эфир сіздерге сәтті және қызықты өтсін. Рахмет. Әумин, рахмет. Айтқандарыңыз келсін. Эфирде де осындайсыңдар ма өмірде? Өмір мен эфирде бірдейсіңдер ма дейді? Иә, мен бірден тура қандай 200-дім, сонда 200-дім. 200 емес, 100-дім. Сол мойындап тұрмын.